Na dam cio hna maw? Lungmali phawsin nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2025 tangkhawng ni 20 zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. Mizoram palik nih an tlaihmi hriamnam cu CNF CNA hriamnam a si lo tiin Salai That Ni nih a chim. India Mizoram ramkulh Mamit pengkomh ah Mizoram palik nih hriamnam he an tlaihmi hna lakah Chin National Front CNF chungtel pakhat lawng aa tel i an tlaihmi hriamnam pawl cu CNF hriamnam a si lo kong CNF CNA in chimphuannak nawlngeitu Salai Thet Ni nih a chim. An tlaihmi hna minung panga cu an dihlak in CNF an si lo. CNF chungtel pakhat lawng aa tel i CNA a si lo. Hriamnam pawl zong CNF hriamnam a si lo tiah CNF CNA in chimphuannak nawlngeitu Salai Thet Ni nih cun Chinwar ah a chim. Mizoram ramkulh Mamit pengkomh Saitha khuapawng ah CNF hruaitu pakhat tal in minung panga cu rifle meithal zunruk le AK kuan thonghra 50 he Mizoram palik le a ṭuanṭi hawi Intelligence Agency nih an tlaih hna tiah January ni 15 ah Mizoram palik nih an rak thanh. CC nih Tidim peng chungah kahdohnak an kalpimi ngol dingin Tidim peng zatlang ukhruaitu phu nih an thanh. Chinram Tidim peng chungah ralkong he pehtlai in Chinram cozah hna an cawlcangh cuahmahmi ngol dingin Tidim peng zatlang ukhruaitu phu nih January ni 17 ah an thanh. Tidim peng zatlang ukhruaitu phu cu a liamcia 2020 kum thimnak ah Tidim peng mizapi nih thimmi kan si. Sac ralhrang nih hramhram in nawlngeihnak an lak. 2021 kum thawk in mizapi he hmunkhat ah kan dirṭi i hramhram uknak paoh doh ding in thimmi phu kan si. ICNCC le CB cu tualchungmi nih thimmi an si bantuk in CB hruainak in Tidim khuapi la kahdohnak kalpi ding in timhlamhnak kan ngeih lio a si tiah Tidim peng zatlang hruaitu phu nih an langhter. Atu bantuk in timhlamhnak kan ngeih lio ah PDA Tidim tal in Chinram cozah CC ralkap hna nih hnahnawhnak pek in Tidim peng chungah pehzulh in an cawlcang ti kan hmuh khawh. CC ralkap hna cawlcanghnak ruangah mizapi thinphang in an um. Cu pinah a hlankan in sac ralhrang nih an thazaang an chap khawh i a hlankan in thawngpek bantuk zong a si pinah tualchung hriamtlai phu hna zeirel lo zong a si. Cucaah hriamtlai phu mah le mah kar i kahdohnak a um ahcun CNF CC hruaitu hna le nan ralkap hna sual a si lai tiah Tidim peng zatlang hruaitu phu nih cathanh an chuahmi ah an langhter chih. Chinram tal in Myanmar ram hmunkip ah sac kut in ngakchia 700 deng nunnak a liam. Sac ralhrang nih hramhram in nawlngeihnak an lak thawk in 2024 December ni 31 tiang kum li deng chung sac ralhrang le an kuttang hriamtlai phu pawl nih Chinram tal in Myanmar ram hmunkip ah thahnawnnak an tuahmi ruangah kumtling lo ngakchia 693 an nunnak a liam tiah ramkhel ruang thongtlami hna bawmchantu phu AAPP nih January ni 17 zan ah an thanh. Sac ralhrang thahnawnnak in 2021 kum ah minung 101, 2022 kum ah minung 136, 2023 kum ah minung 208 le 2024 kum ah minung 248 tiin an dihlak fawn. Minung 693 an nunnak a liam i an min he kan fehter khawh hna. Cu chungah sac ralhrang nih cunglei kahdohnak an tuahmi ruangah nunnak liammi an tam bik i minung 228 an si. A pahnihnak ah sac ralhrang nih hriamngan a kahmi ruangah a si i minung 209 an si tiah AAPP nih a langhter. Ramkhel thongtlami hna bawmchantu phu AAPP nih January 27 ni tiang i an khawmhmi cazin ning ahcun sac ralhrang nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu ah sac ralhrang le an kuttang hriamtlai pawl ruangah democracy lei a cawlcangmi hna le tualchungmi dihlak fonh minung 6,186 an nunnak a liam. AA nih ralkap tlak ding in Myokhimi miphun pa 90 leng an tlaih cang hna. Rakhine ramkulh Maungtaw peng chaklei ah a ummi khuate pahnih ah Myokhimi miphun pa 91 cu. Rakhine ralkap AA nih hramhram in ralkap tlak ding in an tlaih cang hna i an kalpi hna kong tualchungmi nih an chim. A liamcia 2024 December 25 ni thawk in AA nih hramhram in ralkap tlak ding ah an tlaih hna hi a si i Myokhimi miphun an umnak khuate hna ah pehzulh in tlaihkhihnak an tuah tiah theih a si. Mangtaw tualchungmi pakhat nih cun zan an ih lio ah AA ralkap pawl nih innkhat hnu innkhat in an luhhnawh hna i an tlaih hna. Innchung i a ummi pa paoh cu an tlaih dih hnu hna. Zan ah hin an inn ah an inn ngam hna lo i ramlak ah an i thup hna tiah Himo Media ah a chim. Mangtaw peng chungah AA nih ralkap lak dingin Myokhimi miphun hna an umnak khuate hna ah innkhat pakhat in minung an rak khumhsuat hna nain atu ahcun hramhram in an tlaih cang hna. Tupin ah AA nih ralkap lak dingin an tlaihmi hna lakah a ngandam lomi le chungkhar a cawmtu hna zong an i tel tiah theih a si. Inn pakhat ah chungkhar cawmtu a simi pa paoh cu hramhram in an tlaih dih nawn hna. Nu deuh lawng kan tang cang. Rianṭuan khomi kan um huaha ti lo. Hika cun nikhat ṭuanmi nikhat ah a eimi kan tam ngai. Cun tlaih a tongmi hna lakah a ngandam lomi zong an i tel tiah Mangtaw peng tualchungmi nu pakhat nih a chim ve. ULAA nih ralkap thlak ding in an tlaihnak hna khua cu THOA Kaingci Titungna khua sung Naya Kaing Shwetaung Lemyo Keti Bangkhua hna ah a si tiah tualchungmi cheukhat nih an chim. Sisain peng kahdohnak ah sac le PNO Pyitusit 130 leng an thi. Shan ramkulh thlanglei Sisain peng ah sac ralhrang le an kuttang PNO Pyitusit nih hramhram in an tlaih hna i ni tlawmpal chungah ralkap training an pekmi hna pawl cu rithaisii an pek hna i rallam an sialter hna caah kahdohnak a chuak. Cu kahdohnak caan chungah sac ralhrang lei in minung 130 leng an thih kong Pao National Liberation Army PNLA News and Information Department in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. 2025 January ni 17 ah sac ralhrang le an kuttang PNO Pyitusit 500 leng cu hmunli ah i ṭhen in Sisain peng nichuahlei hmunram i a ummi Pingu, Nangcawh le Phicu khua an phan ah PNLA ralkap hna nih an kah hna i chun nitlak kaphnih kar kahdohnak a fak. Cu kahdohnak caan chungah cun sac ralhrang le an kuttang PNO Pyitusit 30 leng an thi i sac ralhrang lei cu hnu an pil ṭhan tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in Phicu khua ah rallam sial in a lutmi sac ralhrang le an kuttang PNO Pyitusit pawl cu Phicu khuapawng ah PNLA nih an kah ṭhan hna i minung 100 hrawng an thi tiah theih a si. Cu kahdohnak ahcun sac ralhrang le an kuttang Pyitusit 100 hrawng an thi. Ni tlawmpal chung lawng ralkap training an pekmi hna cu rithaisii an pek hna i Sisain peng humhak ṭhan ding in hmunli ah ṭhen in rallam an sialter hna. Sac ralhrang le an kuttang PNO Pyitusit pawl cu Phicu khua ah umhmun an khuar i thazaang an chap ṭhan caah pehzulh in kahdohnak a fak kho rihmi a si tiah Pao National Liberation Army PNLA News and Information Department in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun Khatit Media ah a chim. Kalay peng ah sac nih bomb an thlak i PDF pathum an nunnak a liam. Tualchung mi 10 hrawng hliam an tuar. Sagaing ramṭhen Kalay peng Tamu Kalay ramri i a ummi Sawbwa Yeshin khua ah sac ralhrang nih cunglei in bomb an thlak i dohthlennak hriamtlai phu chung in minung pathum an nunnak a liam kong tualchung mi hna sin in theih a si. January ni 18 zinglei suimilam 7 tluk ah kaphnih kar kahdohnak a um lo nain sac ralhrang nih raltuknak vanlawng pakhat in bomb an thlak tiah theih a si. Dohthlennak hriamtlai phu hna he naihniam in a ummi pakhat nih cun sac ralhrang nih atu bantuk in bomb an thlak ruangah kan ralkap pathum an nunnak a liam i tualchungmi 10 hrawng nih hliamhma an tuar. Bomb an thlaknak hmun cu tualchungmi an humhimnak ca i kan ruah ruangah fiang tein chim awk a ṭha lo tiah a chim. A luancia January ni 16 zan suimilam 8 le cheu tluk zong ah Tamu pengkomh Khampat khuapi number 1 sang le Kanan khua ah kaphnih kar kahdohnak a um lo nain sac ralhrang nih cunglei in bomb an thlak ruangah dohthlennak hriamtlai minung pakhat le kumthum ngakchia pakhat nunnak a liam i tualchungmi paruk nih hliamhma an tuar. Khuasaknak inn 20 leng zong a rawk tiah theih a si. Sac ralhrang nih Sagaing ramṭhen chung i dohthlennak hriamtlai phu hna humhakmi hmunram chungah kaphnih kar kahdohnak um loin cunglei in kahdohnak an tuah tiah kan Thlanglei ralhmunram zarhkhat chung kahdohnak ah sac 28 an thi. National Unity Government NUG cozah i thlanglei ralhmunram chungah a ummi sac ralhrang i Aungzaya Kawlum ralhmai sakhan la kahdohnak tal in zarhkhat chung kahdohnak ah sac ralhrang 28 an thi kong thlanglei ralhmunram nih an thanh. January ni 11 in 17 tiang zarhkhat chung kahdohnak ah thlanglei ralhmunram PDF, KNU, KNLA, a dang dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna le sac ralhrang kar kahdohnak hna ah sac ralhrang lei in minung 28 an thi i minung 45 hrawng nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Zarhkhat chung kahdohnak ahcun Myawaddy khuapi lei ah rallam sialmi sac ralhrang i Kawkarei ASEAN lampi ah a ummi Aungzaya Kawlum ralhmai sakhan hmemi pakhat zong dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kahdoh i an lak tiah theih a si. Kahdohnak caan chungah sac ralhrang pawl sinin hriamhme zun 11, hriamngan zun khat, bom le hriamnam dang zeimawzat zong ṭangṭi phu hna nih an lak chih tiah thlanglei ralhmunram nih an thanhmi ah an langhter chih. A voikuanak sac training kai ding in an tlaihmi hna mino 400 deng cu Hopong khuapi um ralkap training sianginn ah an kuat hna. Yangon ramṭhen chungah a voikuanak sac ralhrang training kai ding ah khomsawt a tongmi mino 400 deng cu Hopong khuapi um ralkap training sianginn ah an kuat hna kong tlaih a tongmi mino chungkhar hna le ral lei thonglaknak hrampi nih an chim. Yangon ramṭhen chungah a liamcia 2024 December thla thawk in lampi le sangkip ah sac ralhrang nih mino an khomhsuat hna i tlaih a tongmi mino hna cu Hleku peng Yemun sac ralhrang sakhan ah an hren hna i 2025 January ni 17 ah khan Shan ramkulh Hopong khuapi um Tamadaw Computer le Technology Science School ah an kuat hna tiah theih a si. A voikuanak sac ralhrang training kai ding ah khomhsuat a tongmi mino hna cu January ni 7 zing ah khan Shan ramkulh thlanglei Hopong Tamadaw Computer le Technology Science School ah an kuat hna. Sac ralhrang nih motor pakul in an phurh hna tiah ral lei thonglaknak hrampi nih an fehter. Thantlang le Am peng ramri um Mawṭhi tlang sac sakhan AA nih an kah i Lance Corporal tal in sac pathum an thi. Major Na U a tlau. Rakhine ramkulh le Pagu ramṭhen ramri um Mawṭhi tlang sac ralhrang sakhan kahdohnak ah Lance Corporal pakhat tal in sac ralhrang pathum an thi i Khamaya 589 Battalion in Major Na U zong a tlau kong ral lei thonglaknak hrampi nih an chim. 2025 January ni 15 zing suimilam 8 tluk in Mawṭhi tlang ah a ummi sac ralhrang sakhan ah kahdohnak a chuak i sac ralhrang lei nih Naypyidaw Ela vanlawng bual in Yak 130 vanlawng pahnih le MiG-29 vanlawng pawl in bomb an thlak. Cu kahdohnak ca chungah cun sac ralhrang i Khamaya 589 Battalion in ralkap Chunli, Khamaya 596 Battalion in ralkap Akalin le Ammunition Battalion in Lance Corporal Timang Tan an thi tiah theih a si. Cu pinah Khamaya 596 Battalion in Major Zabiu Thun le Kapasa panga in Captain Kang Tha Zaw tal in sac ralhrang 25 hrawng nih hliamhma an tuar i Khamaya 589 Battalion in Major Na U a tlau. Mawṭhi tlang ahcun pehtlai in kahdohnak a chuak i sac ralhrang nih an hmanmi 21 Channel drone gor zong AA nih an kahmi hriamngan nih a khen caah a rawk tiah ral lei thonglaknak hrampi nih cun an chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe or kan tuahpiak cio ding in kan in sawm.